Amamva kuwawa e, amamva kupweteka, tikamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa e, amamva kuwawa e, kuwawa, amamva kupweteka, atikamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa, mamva kuwawa Yesu, mamva kuwawa e, amamva kupweteka, tikamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa e. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 November 2023, subtopic: Mulungu amalanga. Believer, ngokoma mtima Mulungu, ngodzala ndi chikondi Mulungu, sakwiya mwansanga Mulungu, akakwiya sachedwa kukhululuka. Lero ndili ndi message: amalanga, amapha. Genesis chapter number 38. Dzulo tinali pano, timanena kuti wamaloto sadusa mophweka, amakumana nazo, ziko sikondwera naye, anthu amakamba za iye. Ndikunena ndi wina, nyengo zake nza panic, sakuzimvesesa, anthu ampanganirana, ku dziko kuli nkhani zace, anthu akakumana kumangonena za iye. Ndili pano kukulimbikitsa, Mulungu adayika chachikulu pa iwe, usayembekezere kuti dziko igwirizana nayo, ayi. Ndikulimbikitse, kaya nakukana, kaya kuli ma meeting a mtundu wanji, kaya kuvula mayala. Ndionena ndi ena pano achosa pa ntchito pa, apita udzikagwira kutchire, ena amapasa ma transfer ya chachipongwe, apita uzikagwira kutchire, pano mponya kutchire kale kuti asadzakhale pa chimene adalora. Koma ndimati ndinene, believer, kaya kukuzunza, kaya kutsitsa, kaya kuponya kutchire, chidzachitika chimene Mulungu adayikiza pa iwe. Chachikulu chako chidzapherezera, chidzapherezera. Wina kudusa munyengo dzowawa, atabusa ine ndi zafika pa worst kuntchito, ena tikumtundu kwathu zafika pa worst, ena tiku bizinesi sizikuyenda, ena tiabusa ndili kunja kuno koma nyengo zanga zowawa. Ndikulimbikitse, ngati uli Joseph, Mulungu adalemba pa iwe, chidzachitika moti abalewa adzabwera nkugwada, abalewa adzabwera nkupepesa, abalewa adzabwera okha okha. Mmene udalotera paja, udalotera poyamba timitolo ta nkhuni tikukuzungulira, tikukulambira. Udalotanso kuti nyenyezi 11, mwezi komanso dzuwa zikukulambira. Joseph, ndikulimbikitsa, zidzachitika. Bambo ako, mayi ako adzabwera, zidzachitika. Abale akowa adzabwera, zidzachitika. Ndinene pano, udzakhala boss. Siwe munthu wambayi, udzakwatidwa. Siwe munthu wambayi, udzabala. Siwe munthu wambayi, uli ndi ofesi yako momwe anthu nkudzabwera nkudzakupasa malipoti. Believer, chigwire chimenechi, chidzachitika. Udzakwezedwa and udzafikira pamenepo, loto yako idzapherezera. Adzachita manyazi amene akukuchitira upolerowa, nkhope zawo zidzagwa one day, one day. Mulungu timpembedza akalembalemba, and palibe wina ufuta, palibe angasokoneze cholinga cha Jehova. Mfiti zonse zikhala kakasi pa iwe, mbava zonse zikhala kakasi pa iwe, palibe choipa. Believer, tamvera, kuwawa kuti kumva inde, and kuwawako kukumveka pano chifukwa chakuti chachikulu cha mawa, chachikulu cha mawa. Lero mundilole kuti tiwerenge chapter number 38, and chaputala ichichi Tikamachiwerenga pali nkhani yochitisa manyazi, nkhani yoyipa. And mukamawerenga bwino buku la Genesis chapter 38, ichi chidangolowapo chifukwa sichikugwirizana. Chapter 37 ndi nkhani ili apa sakupasirana, koma mudzawerenga 37 ndi 39, mudzaona kwamba kuyendera limodzi mpaka na 40, 41 kube. Koma chapter ichichi chidangolowapo we ka zidakhala bwanji? And kuchoka chapter 37 kudzabwera chapter number 38, ichi siudzachitika lero ni mawa. Aa, ndi zaka, padadusa nthawi. Musayiwala olembayi Moses zina ukhoza olemba mwasamale according limene mzimu ena kumuuzira, koma naona kuti nchabwino kuti zilembedwe. Believer, sipakuchitika nkhani yolongosoka apa. Ndichenjeze ana Mulungu, Mulungu amene mumati ngokoma mtimayi amalanga. Mulungu amene mmanena kuti sakwiya msangayi, akakwiya amapha. Sachedwa kukhululuka, koma akadzakuti akukhululuka, pamakhala miyoyo yambiri yafa. Believer, usanditsutse. Tikupembedza Mulungu amene samakwiya msanga, sakwiya msanga, koma akakwiya, malemba amene kuti sachedwa kukhululuka, koma ngati angakwiye 3 minutes, 3 minutes imeneyi miyoyo yambiri imakhala yafa. Mundimva? Akangokwiya, kungokwiya, tiyerekeze kuti akwiya 1 hour, 1 hour imene Mulungu akwiyayo, dziko imakhala chipere, kumakhala chiwonongeko. Akakwiya Mulungu, mfunseni Joshua, adakwiya naye Mulungu Israeli, M'bale uja akani ataba zakunkhondo, adayilekera Israeli, idababadidwa, idaphedwa. Kanthawi kamene adakwiyako kudali maliro ku Israeli. Malawi, ndimvetsere, Mulungu akakwiya ndi Malawi, pakhala maliro. Mulungu akakwiya ndi mtundu wanu, pakhala maliro. Mulungu akangokwiya, believer, nenepo akangokwiya ngakhale 5 minutes, 5 minutes imene kukhala mitembo ngundala ngundala. Akangokwiya Mulungu amene 2 minutes, 2 minutes imene pakhala maliro ochuluka kwambiri. Akakwiya, akwiya Mulungu, zikhala bwanji? Chapter chimenechi, chapter number 38, chilipo mkatimo chimene Mulungu chamkhumudwisa kwambiri, ndipo Mulungu wakwiya, akulangiratu pompo, akupheratu. Mudzisamala kwambiri, mudzisamala. Muli ndi phada, muli ndi mwano, kudzimva matukutuku pamaso pa Jehova akakwiya nanu inu. Chapter 30, chapter 38, mawu otsogolana kuti Yuda ndi Tamara. Koma nkhaniyi, verse number 1: Ndipo panali nthawi imeneyo kuti Yuda anatsikira kwa abale ache, nalowa kwa Mwadulamu, dzina lake Hira. Ndipo Yuda anaona kumeneko, anaona kumeneko mwana wa mkazi wa Mkanani, dzina lake Suwa, ndipo anamtenga nalowa kwa iye. Ndipo anatenga pakati, nabala mwana wa mamuna, namutcha dzina lake Eli. Ndipo anatenganso pakati, nabala mwana wa mamuna, namutcha dzina lake Onani. Verse 5: Ndipo anabalanso mwana wa mamuna, namutcha dzina lake Sela. Anakwana atatu apo. Ndipo iye anali pa Keziba pamene mkazi anambala anabala ana anabala iye. Ndipo Yuda anamtengera Eli mwana wace woyamba mkazi, ndipo dzina lace ndilo Tamara. Koma Eli mwamuna wace, mwana wace woyamba wa Yuda, anali woyipa pamaso pa Yehova, ndipo Yehova anamupha iye. Ana Mulungu. Verse 8. Ndipo Yuda anati kwa Onani, lowani naye mkazi wa m'bale wako, ndi kumchitira mkazi zoyenera mphwache wa mwamuna. Ndipo zoyenera mphwache wa mwamuna wache, ndi kumuukitsira mkulu wako mbewu. Ndipo Onani anadziwa kuti mbewu sidzakhala yache. Ndipo panali pamene iye analowana naye mkazi wa m'bale wake Tamara, kuti anayitaya pansi mayo, anayitaya pansi kuti angampatse mbewu kwa mkulu wake. Koma chimene iye anachita chinali choyipa pamaso pa Mulungu, ndipo anamupha iyenso. Tibakira ima pamenepa. Believer, Mulungu amapha. Tumvana? Ndiye topic ya lero imene amalanga, amapha. Ena kusimbwa ndi uchimo, kusimbwa kumzolowera Mulungu, kumangovula, kumangogonedwa. Tamvera, amapha. Akangokhumudwa, zikangonyansa, amapha. Moti ena tili kwakwirirawa akupha. Mundimvaka? Kukuchitika zinthu kutseruku sitikudzionayi, Mulungu akudziona. Asanadwale, iya isanadwale, iwe iwe amapha. Adayika moyo mJehova, akudziwa kuti apa mpamene pali moyo, amangomasula. Enawo nchifundo chabe, Mulungu akufuna kuti alape, koma zikamachitika mwachibwana kwambiri, Mulungu amayang'ana, uyu afuna sokoneze, uyu akudelera, uyu akuchita mwano. Ndinene pano poyera, amapha. Chaputala ichi chikunena choncho, amapha, amalanga yawe amene amapha yawe amene. Kodi chikuchitika nchani m'passage? Yuda mwana wa Yakobo yemwe uja malemba onena kuti adatsikira, adatsikira m'baleyi. Nthawi zonse ndimanena kuti ulendo wotsikira ndi ulendo umene umakumana ndi zinthu zosayenera. Kutsikira nthawi zonse, ulendo wotsikira kumeneko umakumana nazo, kumeneko umagwako, kumeneko umachoka mawu kotsikira. Tidziyenda mokwera. Ndikukumbutseni nthawi ija Lotinso adatsikira, adakakumana nazo ku Sodomu ndi Gomora. Ulendo wotsikira si wabwinoyi. Nthawi ija Abrahamu adatsikira ndi mkazi wake, adakakumana nazo kumene kuja, akuti mkazi wake mfumu idansilira mpakana adamtenga kuti agone naye. Mulungu adachita kuyilowerera kuti mfumu ija Mulungu adayirani, adayilanga. Mphamvu zodakhoza kugona ndi mkazi wa Abrahamu zidasowa, Mulungu adangomgulula. Tidakambena zimene zimbuyo maso mwamwamwamwa pa adzitumiki, akazi adzitumiki, inu mudzafa, zakuchoserani mphamvu. Ndi Mulungu anamuuza kuti ukufa Abimeleki, mkazi amene unaye si wako. Zidachitika chifukwa choti adatsikira. Nayenso Yuda akutsikira, nayenso Yuda akupita kumunsi, nayenso Yuda akuchita zake zache. Baibulo inena kuti atachoka, atalekana ndi abale, atatsikira, adakumana naso konko konko, ndiakuti adakwatira, adakwatira konko. Oh, haleluya! Mkazi wa Chikanani. Pamene Muyuda analetsedwa kuti musakwatire Akananiwa, Muyuda dzikwatira Muyuda nzake, koma uyuyu zimene akuchita, akukakwatira Mkanani, mkazi dzina lake Suwa. Atamtenga mkazi ameneyi, chidali choyipa pamaso pa Mulungu. Osamakonda kukwatira awawa akulu. Dziko langa ladzaza ti ndidzamkonza, ndidzamsalira kudya amene. Ungamkonze munthu? Mungamkonze munthu amene ndidzamko ndine adzatheka wina pano aulira. Andi amene ndidza chipembedzo chache ndidzachisintha, mudzanabe ndidza sadzasintha. Ngati ali khulukhu ali konko, ndiwe ndi angadzasintha kuti kwakukoka, uyambaso nawe kumwa, akukoka nawenso ukhwima, akukoka. Ndikukamba ndiyena adalopemphera kwambiri, koma amunawo adakoka, pano ndi zigandanga. Believer, usanditsutse, usanditsutse. Adalopemphera kwambiri mayi wapa munsi apo, wapa mtunda apo, pano pemphero yonse idatha, kubanja dankokera. Yuda akumana ni mkazi Suwa. Malemba anena kuti Mulungu adapasa ana. Oh, haleluya! Kudabadwa ana, ana adabadwa. Mwana woyamba dzina lake adamutcha Eli, mwana wachiwiri dzina lake adamutcha Onani, mwana wachitatu dzina lake adamutcha Sera. Ana abadwa Mkanani, ana abadwa ndi akazi achikunja, ana abadwa ndi atsikana a mitundu, ana abadwa ku dziko kotsikira, ana abadwa kumene Mulungu sakufuna. Believer, amalanga. Ndi malemba anena kuti mwana wace woyamba wa Yuda, Eli, adali woipa. Baibulo nakuti adali woipa, ndikuti chimwanachi chidali choipa, chimwanachi chidali chinkhutukumve, chimwanachi chidali chomvetsa chisoni, chimwanachi chidali chonyansa kwambiri. Ndiunena ndi ena, ndivomereza, tili ndi ana, koma dziyana dzoipa, dziyana dzosamvera, dziyana dzosasunga mwambo, dziyana dzochitisa manyazi. Ndiufunseni believer, ndi angati amene ali ngati Eli mwana wa Yuda? Mukudziwa ena, ena, enanu, enanu ndinu anthu osamvera pamaso pa Mulungu, anthu omvetsa chisoni pamaso pa Mulungu, anthu osasunga mwambo pamaso pa Mulungu. Ndiye Jehova, Baibulo lina kuti chifukwa chakuti Eli adali woipa, nkuti Eli atakwatira, adakwatiranso mkazi wakomweko dzina lake Tamara. Atakwatira Tamara, Baibulo lina kuti asanabale, Jehova adapha Eli. Ataphedwa Eli, mwana wa Yakobo adamwalira. I mean Yuda. Yakobo adali mdzukulu wake Eli. Adamwalira Eli, and imfa yache imalemba nena kuti Mulungu adamupha, adapha, amapha. Amapha. Dzikafika pawesi, amangozula moyo. Dzikafika pawesi, amangokuchosa ku dziko. Enanu, enanu, ngati simusintha, ndinena ndi ngati simusintha, mwayamba kalekale udolo umenewu, mwayamba kalekale ukatchali umenewu, mwayamba kalekale kumbuluka, kuuluka ufiti, mwayamba kalekale kuononga mabanja aeni, mwayamba kalekale, mwayamba inu, inu mukhumudwisa dziko, mwayamba kalekale kumaononga matumiki, mwayamba kalekale makhalidwe oipa. Jehova akatopa nanu, akakwiya nanu, apha. Mundimva? Mulungu akuchitani chifundo kopsa, kukhululukirani kopsa, ndipo pa inu sadakwiye. Pajatu samakwiya msanga, mangokuyang'anani, mangokuyang'anani, udolo wanu, utambwali wanu, mangokuyang'anani. Koma akakwiya, samala. Ndinene pano, akakwiya, samala, samala. Afera kutulo, ati ntchiso afera kutulo, zina zisikutulo. Mulungu apha. Kuipa kudaonjeza, khalidwe yoipa idayonjeza, machitidwe onyansa adaonjeza. Apha. Ndi atamwalira mwana wake wa Yuda dzina lake Eli, miyambo ya Chiyuda, believer, iyi ikuchitika ni miyambo. Naye Yuda kumuuza mwana wake wachiwiri Onani, "Popeza mkulu wako amwalira asanabale, iwe utenge mkazi wa mkulu wakoyi, ugone naye, umtenge ameneyi, umberekere mwana kuti uutse dzina la mkulu wako. Mwana akabadwa, abadwa mwana mu dzina la mchimwene wako." Ndiye Onani adavomereza mawu amene daddy ake adanena. Yuda adatengana ndi Tamara mpaka na nyumba, ncholinga chakuti apereke mimba, mwana abadwe. Baibulo nena kuti Onani ali ndi mkazi. Nimanena kuti ni nkhani yochitisa manyazi, nchifukwa chachi anthu ambiri amangoizemba osayiphunzitsa. Ni nkhani yochitisa manyazi. Mundimva na Mulungu nde mundikhuluke fa ndinenabe pano, ndinena believer. Onani ali pamimba, Onani ali mmalilime, Onani audalitsika. Idakwana nthawi yoti atuluse mbewu. Baibulo lina kuti mkuluyu Onani iyu, malo moti mbewu ija ayitulusire malo oyenerera, Baibulo lina kuti Onani adachokapo pamimbapo, mbewu adayitayira pansi. Adayitaya mbewuyo pansi, akuti Jehova adayipidwa naye, Jehova adakhumudwa. Ndikunena kuti akakhumudwa Jehova amapha. Akuti pompo Mulungu adamupha Onani, ndikuti ana awiri Ayuda afa. Wamkulu adafa chifukwa chakuti iye adali woyipa pamaso pa Mulungu, Mulungu adampha. Wachiwiri adavomereza adadi wake: "Adadi, ndichita, adadi, ndichita mawu anu, adadi, ndipanga." Ndikulowadi nyumba, ndikukamvula mulamu wake, ndikukakhala ndithu ngati mene banja imakhalira, koma ndikunchita chipongwe. Nthawi yakwana yaumapeto, mpamene amachoka mwa muofesi, mbewu nkutayira pansi. Mulungu adampha, Mulungu adakwiya naye Onani, Mulungu adamphanso, Mulungu adamchosa ku dziko, Mulungu zidamunyansa. Believer, ndinene pano, ndinene poyera, ziunyansa Jehova, zimanyansa mbewu kutayira pansi. Ndilise khwerere mchitidwe uwu ku dziko wadzadza, wadzadza. Ikadakhala mchipangano chakale, tikadakhala ndi maliro ambiri tsiku ntsiku, chifukwa nthawi ndili nayo ino, mbewu pansi ndiye kutayidwa yambiri, mbewu pansi. Banja tati kulera, ndiye kulera kwachitapangana kuti mbewu tidzitaya pansi zona, eh? Muganiza kuti mulondola, Njira zakulera zili pwirikiti. Ayi, ayi, njira zinazi zimaoneka ngati tikupha mwana, njira zinazi anthu sakalowa kumwamba, njira zinazi, njira zinazi. Tikamati njira zinazi, ndikuti zina zilipo zabwino. Tatengani yachilengedwe, tatengani, pitani kuchipatala mukafunse njira zachilengedwe. Mmangosemphana kupasana madeti, madeti awa ngopsa kwambiri kutenga mimba, madeti awa ngolongosoka basi, nkumayenda. Ambiri akuyuza imeneyoyo. Bwanji mwapangana ndi amuna anu, mwapangana ndi mkazi wanu kuti mutayire pansi? Amapha ambiri, ambiri akutsanza dziko. Makondomu alipwirikiri eti, mpaka na mbanja kondomu ibwerekatu, muvi ubaya bilifa kondomu ili nthumba. Ah, malingana ni boma ya mabungwe wa mabungwe, inunso muli mmabungwe. Nzonyansa Yehova. Mabungwe asangalala nazo, dziko lanu isangalala, koma zimamuyipira Mulungu, ndi uchimo pamaso pa Mulungu. Believer, ndinene pano, siya kutayira pansi, siya kuononga mbewu nzaulemerero zinthuzi, siya. Muchilengedwe cha Mulungu, mbewuyo ikachoka ili ni malo oyika mbewuyo. Mudziwa, nzeru zathu zakudziko kuno zimatsutsana kwambiri ndi chifuniro cha Mulungu. Mundimva? Mulungu adalenga, adavomereza kuti mphamvu zanu zikachoka mwa inu zidzipita mwa okondedwa wanu, osati mpepala, osati pansi. Ngati Onani adafa, adafa chifukwa chakuti adatayira pansi mbewu. Kamundikondabe, kamukhumudwa nane, koma Mulungu adapha munthu chifukwa chakuti adatayira pansi mbewu. Number 1, adaonesa chinyengo pa adadi wake, kuvomereza kuti akachita chinthu cholondola osachita cholondola. Number 2, mbewu yotayidwa malo oyenerera adakatayira pansi. Jehova chidanyansa, adampha, adampha. Haleluya! Ndi angati akundivomereza kuti ndifuna ndimpepese Mulungu chifukwa nanenso ndekuti ndatayira pansi nthawi yayitali mbewu? Lapani, chosani zimapepala zimene mabungwe akupereka, tayani. Ana Mulungu, tayani, pezani njira zolongosoka mmene mungathe kukhalira banja lanu, mmene mungathe kulerera, chifukwa njira zinazi zosavomerezeka, njira zinazi zakudziko, njira zinazi ni milandu. Pitani kwa madokotala akakulangizani. Endanumu, endanumu, endanumu. Tili limodzi na Mulungu. Mulungu atithandize, Mulungu atithandize kwambiri, Mulungu atithandize kwambiri. Kudziko kukuchitika phada. Ndichenjeze pano, amalanga, amalanga. Ena ati iye adzalanga kumapeto, akulangapo mpano. Ena pano mvopweteka kwambiri uchimo umene adauchita, amalanga kutekwena. Sitidikiranso kuti gahena. Ena pano, ena pano kukumana nazo pano, Mulungu alekerera. Amalanga, amapha. Jehova amene dzikamuyipira chifukwa choti Eli adampha, ehe, onaninso adampha, adawalanga. Ndangati ndikulankhulana mukuchita nyasi, mukudziwa Mulungu angukukomereni mtima, akadakuphani kalekale. Mabanja amene mwasokoneza anthu, akadakuphani kalekale. Mbewu imene mwatayira pansi nthawi yati, akadakuphani kalekale. Uchimo umene mukuchita, kutamba maufiti, akadakuphani kalekale. Mulungu angokusungani kuti mwina mulape. And tili mu mchipangano chatsopano, mchipangano cha chisomochi. Chikadakhala mchipangano chakale, mukadafa kalekale. Tili mchipangano chinocho cha chisomo cha magazi apamtanda. Ndimati nkuyitanireni kumeneku, lapani, mpepeseni. No matter kama pepa magwisa ntchito angati, kamataya pansi kangati, kamapha anthu angati, kama mukhumudwitsa Mulungu kotalika bwanji, lero mpepeseni kuti yawe pepani, sinthani khalidwe, khalani ngati Muyuda ndi cholinga chakuti mparadiso mukalowe. Bwanji tisiyane pamenepa? Mawa mundilondole, tidzayione nkhani kuti ikutha bwanji. Zidampasa mantha izi Yuda, mantha adamgwira chi ananga kutha ananga Mulungu akwapsa kumene uli konso nkoyipa nkukanani watsikira kumene kwana mangofa ana, kumene kwalibe khalidwe kamtunduko nkopanduka. Ndi angati amene mwatsikira? Tabwerani kumtunda mwansanga. Konko akhumudwa nanu, apha nanu. Konko akhumudwa nanu, apha bizinesi. Konko akhumudwa nanu, apha utumiki. Konko Yehova zikanyasa amapha zimautumiki zina, zimulungu adazipha kuzi akakhumudwa, akakhumudwa, akayipidwa amapha. Sachedwa kukhululuka, sakwiya msanga, ngwachikondi zona, koma akakhumudwa 2 minutes pamakhala mitembo ngundalangundala, mitembo ngundalangundala. Tisiyene pamenepa. Mawa tili pa ulendo. Ena ma intercessor amafuna kuoza mwansanga. Mawa tili pa ulendo opita mboma lija la Balaka apo pa Ulongwe. Ma intercessor, yambani lero kupinda mawondo. Tikayamba kumeneko Friday, Saturday, Sunday, mboma la Balaka pa Ulongwe. Ana Mulungu, tipembedzereni. Tidzera Blantyre, nkudusa Mzombamu, nkudusa Mmachingamu, nkudusa pa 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 pachati mati Mangochi tanofu, ndikukhwerera umene uja olowa ngati wa Mangochi. Ulendo pali malo ena ache katauni chipikira amakatchana kuti Ulongwe. Tili pamenepo, kungopambana, kungopambana pa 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 pa, pa msikapo ngati mukupita Mangochi chakumadzuloko. Tili pamenepo mukuti pa Partners, tili pamenepo. Fire, fire, tipembedzereni. Mukudziwa dera linjomanso kwambiri. Mulungu atsagane nafe kubalaka. Ana Mulungu, mukudziwako kubalaka, mutipembedzere kuti Mulungu afewetse mitima. Nthawi inake tikulalikira Yesu, adatithamangisako kumeneko. Tikamati Ambuye Yesu ngabwino, tichoka iwe. Ukulalikira microphone manja, nenani Yesu, atichoka iwe, choka. Ii, dera iyi. Dera youmanso kwambiri. Ndiye mutipembedzere kuti Mulungu adzilemekeze kumeneko, Mulungu adzilemekeze ku Balaka, Mulungu akhale Mulungu ku Balaka. Atate, tithandizeni monga ife ana anu, mutithandize tisachite uchimo wadalayi. Tamva kuti Mulungu mumalanga. Mwana wanuyu mkhululukireni uyu pamene akupepesa, mkhululukireni. Achita zinthu uyu, achita phada uyu, modakadafa kalekale. Mwangomkomera mtima, mukadangoti mwamkwira sitikadamuona uyu. Pamene akupepesa, mkhululukireni mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.